rêve inassouvi des amours impossibles, rongerez-vous toujours de vos dents invincibles le misérable fou qui de vous s'est épris? Quoi? Parce qu'aux éveils de la chair, et surpris par les vagues chaleurs montant d'une étincelle, il but la mer venin qu'un azur faux recèle. Serpent mélodieux, le mordrez-vous toujours? Ne fuirez-vous jamais, charme de ces beaux jours? Est-ce un crime d'aimer? C'est donc un culte impie que l'amour. Jusqu'à quand faudra-t-il qu'on expie les parfums qu'on brûla sur l'ineffable autel? Le songe de 20 ans doit-il être immortel? L'homme est né pour souffrir, oublier, se taire. C'est un homme, celui qui dans la route austère marche vite à son but, les deux bras en avant, et ne se tourne pas aux surprises du vent. Qu'importe l'horizon, sans rappel en arrière, le fort ne se résout jamais à la prière. Que peut-il espérer, celui qu'un souvenir étreint plus qu'un remords, et qui ne peut bannir les mirages inféconds de sa jeunesse vaine? Qui lui-même resserre autour de lui sa chaîne, dans sa prison factice et son propre geôlier, et, n'osant pas mourir, ne veut pas oublier. Depuis 3 jours et 3 mortelles nuits, farouche, comme un fauve affamé qui roule son œil louche, Taïri frémissant rôde autour du palais, où Samisis mire au feu des bracelets. Prêt à frapper dans l'ombre, attentif, il épie, depuis ces 3 longs jours, dans son secret tapis, sourira par les dons à gagner la faveur des gardiens, et gaiement veille auprès de sa sœur. Mais peut-être bientôt viendra l'heure indécise, où doit partir le trait que la vengeance aiguise. Car cette nuit Ramsès veut fêter sa Misis, il est au bord du Nil une ronde oasis. Et c'est là qu'il ira. Courage, voici l'heure où l'âme se roidit au fond du corps qui pleure. Regarde si ton arc, jeune homme, est bien tendu. Jeune fille, aguerri ton regard éperdu. Depuis longtemps déjà, sous les dunes de sable, Fré cachait le brasier de son disque implacable. Déjà le fleuve au loin reflétait 1000 feux. Tout un peuple attendait sur la grève, anxieux, d'étaler son opprobre en concert d'allégresse. Le roi venait, et belle et savourant l'ivresse, sous un dais fastueux, par 20 femmes portées, Samisis s'avançait heureuse à son côté, projetant ses lueurs d'en haut sur une foule qui lui semble un tapis vivant que son pied foule. Aux hommages rendus pour la première fois, elle croyait, parmi les parfums et les voix, sentir comme un lotus divin dans sa prunelle. Oh, ce soir, le passé, qu'il était mort en elle, au milieu des flambeaux et des astres, au bruit du cortège pompeux qui la guide et la suit, qu'ils étaient loin, ces jours de paix et d'innocence, sous le toit paternel qu'un jeune amour encense. Comme elle avait alors oublié Taïri, Souréa, toujours prête à retenir un cri, l'escortait, pâle, en proie à sa muette angoisse, et le sein soulevé sous la main qui le froisse. Mais avec plus de hâte aussi, sur le parcours, elle paraît chercher quelqu'un aux alentours. Enfin, sorti de l'ombre, un homme noir se dresse, derrière elle. Ma tâche est faite, avec adresse, je puis suivre celui que tu m'as indiqué. Là-bas, dans les roseaux, il se tient embusqué, l'arc en main, à l'endroit où le Nil fait un coude, sur la digue à laquelle une oasis se soude. C'est bien, dit Souréa. Tiens, prends vite et t'enfuis. Il disparut d'un bond. Le Nil flamboyait. Puis, il emporta bientôt sur les canges royales le cortège et les chants des lyres triomphales. Que regardes-tu donc, ma sœur, autour de toi, dit Samisis.
Je veux que ce soir, près de moi, chacune ait sa chanson comme sa banderole. Tous tes désirs, dis-les, n'as-tu pas ma parole? Parle. Alors, Soraya, si je te demandais de m'asseoir à ta place un instant sous ton dais et d'essayer un peu ta pose et ta parure, j'en serais plus rieuse après, je te le jure. Sa caprice est jaloux suppléera sa Misis, comme la conque d'or de la déesse Isis, là quand je suis le fleuve auguste dans sa descente. Soraya sous le dais se tient, éblouissante, tandis que son être est brisé de douleur, en s'efforçant de rire, elle arrête les pleurs, les derniers, qui ramènent une pensée amère. Qu'elle était belle ainsi, dans sa gloire éphémère, belle comme l'étoile au ciel tout constellé, qui surgit et qui meurt après avoir brillé. Mais après des joncs mêlant sur les bords verts de l'île, leurs rameaux plus touffus, la barque vient, tranquille. Aussitôt Taïri s'est levé dans la nuit. Il croit voir sa Misis, et l'accorde son bruit sous ses doigts étendus. Il demeure immobile. Une seconde, il vise avec un art habile, puis la corde a vibré. Ce ne fut qu'un soupir. L'âme de Soraya qui rêvait de partir s'envola. Son beau corps roulait dans le sillage. Ce soir, les caïmans qui rôdaient sur la plage se sont repus entre eux dans un double festin, car le flot ne rendit nul cadavre au matin.